Salut, salut! A lokazion Divali, nou chaîne YouTube Rostone, an kolaborasion avek Zepis Kuresha, ena plezir pou partaz nou reset rasgulla, bien fasil, an kreol morisien. Pou fer rasgulla, nou pou servi 2 kop dile an poud, 1 e demi kop disik, 2 gro kouyer mantek fondi, 2 gro kouyer lafarinn normal, 2 gro kouyer greo Kuresha, 5 elayti Kuresha, baking powder Kuresha, enn ti pinse disel e delwil. Pou koumanse, melanz 1 e demi kop disik e 1 e demi kop delo. Azout 5 elayti Kuresha e met li bwi lor dife mwayin. Kan li koumans bwi, les li ankor pou 2 minit, answit tengn dife. Siro la bizin pa tro epe pou ki rasgulla absorb li fasilman e li vinn spongy. E la, met 2 kop lapoud dile dan enn bol. Nou rekomann zot servi lapoud dile ki Madam Sheila servi. Azout 2 gro kouyer lafarinn, 2 gro kouyer greo Kuresha, mwatie ti kouyer baking powder Kuresha e melanz zot. Answit, azout 2 gro kouyer mantek fondi e enn ti pinse disel. Azout delo tigit par tigit pou fer enn lapat. Nou finn servi enn tipe mwins ki lamwatie kop delo. Lapat la bizin mou e pa tro sek. Fer bann peti boul avek lapat la. Bann boul la bizin bien smooth e pena bann fant. Si lapat la tro sek, zot pou gagn bann fant dan bann boul la. Dan sa ka la, azout enn tipe delo pou larg li. E si li tro imid, bann boul la pou deforme fasilman. Dan sa ka la, zot azout enn tipe dile an poud. Frir bann boul dan delwil tied lor ti dife ziska li vinn maron dore. Nou konsey zot pou frir enn sel rasgulla dabor pou chek tanperatir delwil, answit frir leres si tou korek. Kan fini frir, met li dan siro ki ti prepare pou omwin 2 zer-tan avan degistasion. Siro la bizin ankor tied kan zot met bann boul rasgulla, sinon, zot kapav tied li. Ou manze pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kuresha. Kuresha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kuresha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kuresha, le goût authentique de l'Inde. Vwala ankor de reset pou Divali. Mersi e Happy Divali!